dak Nijang Karbi Anglong Rong Arak Hamren an rongsopi along nelitum APHLC keklem kedamji aphan sai hem dak ingpu ponlo. Lasi dak labangso amei along abangke Socheng constituency a-candidate akehai Longri Kro ta dolo, lapen dak pupu Hamren Socheng a-constituency along asongjapo songjapi atum anta dak dopetlo. Lapen nelitum dak sining arong abang lalo, Hamren lapen Socheng constituency la hini a-committee abang dak pini rapetpo. Lapen mo het ta dak kangpu amei along ta chethan pon. Kachethan pon abangke labangso sai hem arlo abangke lake kachepanang alam, kejunche alam, ining kebi alam abangke dak ke kachethanji adim kalilo. Dak abangke lake ining kethe alam, kejunji alam, lapen kopusonsi ilitum dak Karbi Anglong det longri kachepajokji aphan ilitum dak lam kemelun keme constitution alam kachethanji aphan dak abangke bor-i ponpo. Lasi nelitum isi non dak kachesik abang lalo, dak abangke isi library asonsi non selamji pu nelitum kamatha non ladak election sek tame he. Si komatne komatne Sixth Schedule ke kopilo pu chining tung ong pulotangte dak ingpurpi bakpo, laso angdeng along ke asonsi tok joni atum po atum pu tame dak than ponpo lapen arleng alam pen tame dak abangke itum larpi ponpo. Asonsi klem ponpo. Lasi itum asong ke lake isi cherok tokji aphansi klem ke mati. Lasi itum pulo, la election apor ahut la kaprek kaprek ason atum chon pro lason abang kali. APHLC asong ke lake ningkan arjon tame latum ke lake meeting ke mei ke kedo damloklo lake. Athema kemangsi hala election hai nangpo pu amber kalidet ke. Chini nangji pu abang. Itum aphong aphong lo pu. Hala vote nangkepi abang ta chini nangji. Kopi athesi vote nangkepilo. Lapen hala nangkepipedet abang ta kopi athesi nangpipedet abang ta chini nangji. Thangbak be mix lok dip pen abangke vote kipi, lapen kipipe abangke lake kekeng kelang kuti itum pen mathadam. Lasi dak laso asai hem along abangke nelitum mo pen pulo library asonsi pinchongpo. Nelitum abangke la ningkan arjon kamatha asonsi dak abang ta awareness kipiji aphan abangke nelitum ansose la dak pen abangke klem ponpo. Lapen non dak Karbi Anglong arlo atomon alam chethan damlo pulotangte dak abangke BJP ta kathiriklo, Congress abangke dak abangke ave chudetlo he. Congress abangke dak isi atir kavedet athe abangke pi apotlo. Neli India angkang alam ke pudamdelo, Karbi Anglong arlo atir kavedet athe Congress pen kechenglo kaprek kaprek asong. Atir kavedet athe abangke lalo, Karbi Anglong asor kopisi akemang ma, kopisi kar-i ma, halaso aphuthak ke mathadundedet ke mati. Non dak kesung ke kopilo. Dak kesung abangke Karbi Anglong le, Karbi Anglong alongle phelang do-an abangke achitim sose abangke keche kebe atumsi cheraidetlo. Sakuri ta cheraidet, boreng basa cheraidet, business abangke lake cherai thulunlo labangke. Contract ta do-an abangke achitim sose abangke keche kebe atumsi cheraidetlo. Sakuri ta cheraidet, boreng basa cheraidet, business abangke lake cherai thulunlo labangke. Contract ta kethe kethe na cherai lunlo. Akesung ke lake mati. Setame laso aphuthak, laso kesung abangke Congress atum ta ningjedun ingtungte, lapen neli kaprek kaprek amen en ingtungtelo tame song do-an tame ningje ingtungte. BJP abang le kaprek. Karbi Anglong arlo Karbi atum kesung, tribal atum kesung aphuthak ningjedunde pu abang kali. Hala akesung aphuthak hedi ansose pisung thunang pu amek along ingti ketaidun pu hedi neli batai batailo pu. Itum non phobat itum ke ning arlo ke amek cheselo ke mati di kesung ahut ke. Laso amek along abangke non BJP asong atum jasemet abangke ingti ketaidun. Itum pupo. Dak Karbi Anglong arlo rat atum kachesong abang pilo, voter list along pen keche kebe kona aso parok aso amen ingthan nangji pusi pu ke di. Setame alanglitum keklem abang pilo, BJP keklem abangke pu Ajit Kumar Dey aphansi ticket kipi. Lake ingti nangtai kalilang ma? Kelanglo, oh, kelanglo, lapen hala pu Hekeng Phukan aphan ticket kipi, lake ning arlo amek along ingti tai kalilang ma lake? Kelanglo. Pawan Kumar aphan ason ticket kipi lata itum ning arlo amek along ingti tailo ke di. Lasi laso BJP asong atum abangke lake Karbi Anglong arlo rat atum akemang aphuthak kaningjedunde kamathadunde puchot kali. Ladan suse kapasungdun thuji pu abangsi matha thurong. Lasi non abangke Karbi Anglong arat, Karbi pen tribal arat abangke aning jangjepiklo, aning kangpiklo. Lasi non aphong abangke BJP aphan ke dak abangke lake kroikre pamepo lake, reject pamepo ketheklor abangke. Lasi itum asong abang arahi abang non thepiklo. Arahi thepiklo, dambomlo, athema pi apotlo, nelitum abangke lake rat atum kopisi akesung ma, kopisi akemang ma, halaso aphuthak si ningje mati. Lasi non pini daksi pangdakpo, non aphong election abangke nanglitum election manifesto along pipilo dopo pu nang-arjulo pulotangte dak athe pi thatpo he, kaprek kaprek abang mo alo si itum paklangpo, athe pi abang lahelo. Parok aso amen ke ingthan lappo. Kechengsi abangke ingthan lappo. Hini abangke pilo, hini abangke arpong turping Hemprek kehang. lapen palongpo, lahelo. Arpong turping Hemprek kehek lapen palongpo. Pi apotsi arpong turping pulo, athema non Karbi Anglong arlo song ko-an ma Hemprek. Pi apotsi arpong turping pulo, athema non Karbi Anglong arlo song ko-an ma Hemprek kehang abangke kehang jongjong pu he. Kolo Hemprek pitha. Kolo Hemprek pitha pu-an vet. Pipe pulote dothujoi. Lake kehang kali mati. Nangli hanglo. Nangpipe pulote thi nangpo. Nangpipe tin itum son klemdetji. Che-resign detji. Itum chesongji pu. Laso ning thi, laso ning pung chepaklang tha. Nangpipe ta dojoi, ingsamri. Lake kali mati, kehang kali. Lasi non abangke laso Hemprek kehang abangke non lar nangpo. APHLC asong pen abangke pupo, arpong turping Hemprek kehang. Jongsi Hemprek nangpipe pulotangte arpu pen tame chethanpo, council a-gate pen tame konglong neng tame konglongpo, lapen mo arnisi dak la Assam Assembly arlo tame hur kapechodun nangji aphan kopi abidi ma keklem nangji keklempo la. Lapen Parliament ahem arlo ta hur kapechodunji aphan kopi ma keklem nangji abangke netum keklempo. Lake klardaklo. Lapen Karbi Anglong arat jongsi nelitum aphan ning kethe ave pulotangte thandakpo. Nelitum aphan ke bang jokle asong tangka maha akhi kedo-an atum ta Karbi Anglong arlo keplang kephi na non nangcharibom atum. Nangcharibom atum ap keplang kephi atum do-olo kedi. Latum alongle phelang agari motor akidney chejor lap sita APHLC abangke nam-elo lagi. Nam-elo. Athema nelitum kemang abang lake klardaklo. Jongsi keche kebe guna ason mening thanthe pulotangte Karbi Anglong ke raikom un-elo. Chiri arong si nangperhet lo ke mati. Achiri arong jongsi itum hekjokji pute konatsi itum cheraikom un-nang lake. Ningje thap re itum tomon along development, development, development. Development si komat aphanlo. Non isi alam abang ning nangthulep nilo. Hemprek kehang pu he, dak abang neli Karbi Anglong arat aphan do-an aphan neli isi nanglitum asapso apor pu ingni lunra munthi thap apor chen ingni lunra munthi thap. To Hemprek hang pulo kedi, BJP ta Hemprek pulo kedi, Congress ta Hemprek pulo kedi, lapen asong asong ta Hemprek pulo kedi. Nelitum asong lamlun keme kacharli ponji aphan. Lapen nelitum kadokave, kadokave keme kechok lapen la riso nimso kadokave atum an aphan sitame labangso sarpi sarpo kadokave aphan sitame ning isipet pen kedo pen la kachini pen second isi apor APHLC party aphan le thap pen pahai non pusi Socheng arat kedo-an a Karbi mate Inglong aso atum an aphan sitame neli ahin pen choningrilo. Lapen nelitum APHLC atum ha jongsi haidetlo pulotangte anuttin abangphutin akeng pen kacharjap unji ajakong longvekji. Longvekji. Lake nelitum APHLC party pen ke kaiketa ining aklong pen kamatha akam alamlo lake. Lasi lapu-an pensi neli lam ington ikoklo. Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Ambedkar long live! Long live! Long live! B.R. Ambedkar long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Khei ahotur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Khei ahotur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Keche aso aphan ane pathe atum chokche. Chokche, chokche. Arong aso aphan ane pathe atum chokche. Chokche.